Wekvt rá mvme tiqram dì yv́ng kènø tvrà pungpa taqpa dvzí rvgaq nò shuk shuk yà yaqò nø yǿò we. Vgo shvtit vgo dvdòr wa vgo shvtit pè rá pungpa taqpa wedø shuk wa zvmà shø̀n pa rvgaq nø yaqò nø wedø vl dàì wa. Kadø í svng í nøng lé. Ngàní lvngà rá dèlá chà lé vl wa nì. Pè mèmá-í mèshòng nà dø ong shvngø lé wa kvt nø. Oe kí ngà nøng nvmí shà soq di raq wa yv́ng kí dvkømshì. We yv́ng kí dìré nìgø vrá mvme dìré ngà nø tvrà pungpa taqpa tvrà shvmø rvgaq nø vgo gwàgwà nø svmi wa dvgáò we vgo vgo mvdv̀m ngà yà pè nø su svwa dvsoro nø wa pungpa gvlashì dèì wa. Kadø í svng í nøng lé svng la dèsoro nøng lé. Vl nø pè mèmá-í mèshòng nø ngà gø yadø dàmè lé wa kvt nø ngà nøng nvmí shà wa dvkømshà mì wa. We yv́ng kí wedø dìré kvt nø vrá hí dv̀ng tù yà pè nø tvrà nvng nvng nø hí yòng na dø tiqpà nø shé dv̀ng. Adø tiqpà nø mvkøtshì màshvla. Hú dv̀ng wa dø tiqpà na dø shé dv̀ng wa nø jòng di dø wa. Ngà kadø í nøng svng í nøng lé. Tvrà ngà gø mèdí pungpa taqpa nø kadø dø di ló vl wa kvt nø. Yadø hí dv̀ng tù ngà pà gø wá màshvla. Rvtnà dø pè mèí mèshòng nà dø ong nà kvt nø ong ngà nøng nvmí shà we pè gvt dvkømshà mì wa. Wekvt nø wedø dìng màlv̀ng dì yv́ng kvt nø ko tiq yv́ng nø vgo nø dø̀ngdø̀ng í we tiq ong í nø tvrà pungpa taqpa bong bong yà dì mvnø vl dø wa vgo dv̀ngdù vgo dv̀ngdù gø vl we rvwàng kvt nø weyv́ng kí nø vgo tòmà gø vl we. Argaq ku nø svmdù rì gø èdv̀ng íe tòmà rì gø shv̀m tòmà. Wedø gvlá daq kvt nø ngà gø pè yadø pè mèí mèshòng nà dø wá la kvt nø o ngà nøng nvmí shà we pè gø dvkømshà mì wa. Wekvt weyv́ng kí wedø dø di kvt nø vrá tvrà shvnvng nvng nø dv̀nggúng nø adø rí gø mvdv́ng wa jòng. Dvtàrò we jòng. Nungwà dv̀nggúng ngà lé yà nø jòng wedø. Svng te bvt wa wedø shv́lshì dø wa we. Ngà kadø í svng nø í nøng lé pungpa taqpa yéshì gø we tø̄ nø wedø deq dv̀ng wa. Vsvng la vzv́ng rá nø kadø í nø kvt nø. Ngà nø pè mèí mèshòng nø adø ngà gø ong nø kvt nø. Ngà nøng nvmí shà soq wa dvkømshì. Mèpè gø dvkømshì ré we nungwà dv̀nggúng. We ong nø pà gø deq dv̀ng mò. Tv̀ng te shvt wa di we tiq ong íe we. Weyv́ng kí rá wedø wedø dì yv́ng kvt nø tvrà pungpa taqpa nø vbā rì gø wá kaq wukaq svng dvtá rú nø svng nø í we waq nòngkøp adø í we chok mvdvgaq rì lú mò nø gvlashì dø wa. Kadø í nøng svng í nøng lé tvrà gø gvyaq nøng lé kadø í lé vl kvt nø. Adø ngà rvt nø adø shv́m ngà rvt nø. Pè mèí mèshòng nø adø wv́ng chø̀nge wa kvt nø o ngà nøng nvmí shà wa waq nòngkøp shvjoq gø wedø dvkømshà mì wa. Weyv́ng kí rá wedø wedø dì ré wa nø ngmaq nøngà. Ong nøng nvm gvzà luq wá mvkvt nø. Vrá tiq dung nø puqwá ngí wa wa dø dv́ngkǿ we. Tiq gø mvdvt chì zøng rá wv̄lshì dø wa. Puqwá changí wa dø bvtshì dv́ngkǿ. Puqwá gorùng. Kadø í svng í nøng lé kvt ngà nø puqwá gorùng ngà nà dø. Pè mèí mèshòng nà dø. Ong shvnø wa kvt nø o. Nà gø. Èkè nø ngà nøng nvmí shà wa we pè gvt jit dvkømshì we. Puqwá gorùng wang nø. Puqwá ngà puqwá dø. Pàtí we lèpín í nø puqwá dvgùng. Dvgò kí o í. Wedø í rì. Puqwá dø tiq gø mvdvt chì puqwá dvgò kí o. Weyv́ng kí rá dì ré kvt nø. Hí òng nø mvgwè hí dø í we tiq òng. Vtvng aq hí te we hí dø̀m rì nø. Tiq gø mvdvt we tiq òng. Nø dø pungpa taqpa dø vngvn sheshì nø. Tiq òng wedø dì daq kvt nø, kadø í svng í nøng lé a lò kvt nø, ngà nø hí dolø̀m ngà nø a dø ngà wí nø pèmè mèshòng nø a dø wvng lé wa wa lò. Hí òng nø hí dolø̀m ngà wa dø. Wø shò shvnvng nø chè dø we. Wepè kvt jøt hømshá mv we. Weyv́ng kí rá dì yá mv kvt nø. Rá wudø zv̀ngzv̀ng tiq òng e dø wa ni. Góng òng màlvt í ke hí òng ní nø hí pàng ní nø. Tiq móng dàndàn gø̀m. Gø̀m í ò di we. Hí pà gwaq ngà yàng nø. Wedø hí òng í wa wa shøk í ò wa pà ò pè gø̀m. Gø̀m yà nø wedø. Di we zòng rá vnvng shì dø wa. Wekvt nø rá. Kadø í svng nøng lé. Tvrà gø yí lashé yò gø nø. Yadø. Hí òng ní yadø ngà rvt nø hí pà gwaq ngà nø yadø tà mí mèshòng nø yadø. Wvng lé wa gø nø, o, ngà nøng nvmshé, wa weyv́ng kí wepè gø dì yá mv we. Weyv́ng kí udø udø dì yá mv kvt nø. Rá. Udø yà òng ní tiq òng. Vgong gø myv́ngshì tiq òng dø rá. Wedø mvngaqshì we tiq òng taq gø bvtshì. Yà òng ní gong rá vnà àng ní nø dvpaq gø̀mgø̀m dø gwaq nø wápà wupà. Vnà dvpaq yàng rá dø shashì dø wa we. Kapà wò lé. Svng gø, svng dìlv́m tvrà gø yí lashé wa ni. Zvng kaq, kapà màpà táshì rá má wvng nà dø, vnà ngí tá ngò í yè yè wa. Yadø vnà ngà dø svng dø mvngà wí pèmè mè gø mèshòng nà dø wvng yè wa. Ó svng ngà nøng nvmshì we pè gø dvhømshì á mì wa. Weyv́ng kí gø rá dì ré kvt nø. Kudø yà ngò ni. Tvrà kí nø. Tø dv̀ng mvtóng rì yv́ng kí vrúm kaq tiqdvná dvjaqò. Walap kaq gø tiqdvná shàrò dvjaqò. Gwàrgwàr walap wulap dvjaqò nø, adø shòng shárshì dvjaqò nø, mvngaqshì dø we. Kapà mèngaq nøngø lé wa dø nø, svng dìlv́m tvrà gvt nø kapà. Ngvt gø mèwa nø pà mèngaq nø lè akvt nø. O, rvgaq dv́m yv̀ng. Daq ngò nø yv̀ng ngò su nò e ngàí nø. Kadø dø wà kvt shvla má wvng nø. Yadø yà, adø rì taq wa wvng wí nø. Pèmè mè gø mèshòng rvt ngà nø daqmàng. Daqmàng pì ngè we wa. O, í kí ngà nøng nvmshì we pè gø dvkømshì á mì. We pè o tiqcè ní pè yà. Yà kà udø udø lo ré wa, o dì ré wa nø. Dø ré, nà mòng gø. Dø dæ kè nø. A dø dæ. Kà nø, ang nø yøplv́m wa shì. Wa kà nø pø̀ng dø tvràng kí yà ngò ní tvrà lv̀ng pø̀ng rá mè. Mvyí shø̀ngshø̀ng wa. Dø lòng wa chø̀m dø chø̀m e lòng wa we. We svng rá shvrē pín nø, we svmi lvwá mvwa tiq pè zá rò. We pè gø màtv́ng lòng caq mvngá mvkí nø. We rá tiq pè nàí lvwá nàí vyv̀ngá mò rá dvzá rò. Ku pè dvzá rò gø màtv́ng lòng. Ku pè dvzá rò gø màtv́ng lòng. Tiqcé ní pè ong béá màhé. Màtv́ng lòng. Lv̀ngdv̀m mvnø shvrē pè kadø yá má yv̀ng nø. Wa we gø yv̀ng vmò wa. Shvrē pè dí yá má ni. Naq tò mvzè nø. Laq tin raq shvngá yà nø. Cip màí kong dø raq dø we wa. Udø yv̀ng nø taq koktong nø, ønøm nvng pè lá nø shvngbe cip màngí vbuq nø wedø. Dì shaq nø nø shvngbe pvng dá rà we. Wekvt nø rá shvrē pí nø. Vnvm pè lá kadø wà bǿà. A lø wa nø. Shvtne, vnvm pè lá kadø wà bǿà. Shvtne wa dø, shvmòng dø hvlø, mèshvtnà nønge, mèshvtnà nønge, dvzø nà nønge we wa.